Hambai jotono je udah pemajak panai cini borong ganang song pajak cini Madam Kalpana de Borma tai borong ganang song pajak bebag no yak bayak foundation ni tai kogrok media tai cini Tiprasa Sengkwrak Motha borok jotono no peple hambai cini je pando pemajak pemeni tini 26 January jung aboni tuye kaisa tournament iba match jung klaika tani male drug awareness no tuya konoi hai sal kucung sal kaham jorawo chini takuk song je drugs chaoi orai porai ngui tongkha hamya ngui tongkha ma babano sinia ngoi parani bara borokno okra sakano sinia karai tongnai rok borokno sung koinene musungo sal kucung tongoi hai free somoyo norok hamya digeno wansugia karai হাইকে গেমস খেলা ক্রিকেট ফুটবল ভলিবল আমো বিভিন্ন ধরনের গেমস দङ আবরণ তুই নরক থুঙ্কা হেঁকাই বেলানো সানাই তানি মালে ড্রাগস আবো চিনি বাগৈ চিনি দফানি বাগৈ বেলানো হামজাংখা তাই ড্রাগস নক যত নুগুই দङ চিনি বাক্সা বরক বা নিজিনি মা বাবানো খিবেনা নাংখা বাক্সা বা নিজিনি বুসানো খিবেনা নাংখা বাক্সা নিজিনি বুটানো নিজিনি বুফায়ংনো অ ড্রাগস নি বাগৈনো হেঁকাই ওমা হাই ফেক জানাই মানুষ অ ড্রাগস ন norok kicha haksalo tongkhai kai belano sanai aboni bising toi je drugs dealer khainai anglai thangmani salobo kok saka je drugs dealer khai toni ang norok no koinani musungo daki umahai khoroksano ang hamya khaya sakang niji bo kicha awan sungai di tini ang drugs phaloi ba aboni business khai ang khoroksa borno hamya khai kai tini bini jagabo ani busa panang khana bini jagabo ani bufaing panang khana kai chini buka bahaima tongno jung rang chini bagoi borokok ya rangno amsuk hamjagai puisa kicha kabang manane bagai sung chini dofano kulok dinani lama je naituk tongmani abo chini bagai no chayang nai tani bale nugui tong norok buni dofani borok chini dofani borono kulok dinani bagai lama na chai togoi tongo yang ni phekjana manu tubaya kono chini tipra hasteo input khlai tongo phekjana manu buino khanana bagai chini tipra dofarano ke aboni tuye haksalo tonglai hakai belano sanai ke aboni bising tui tabuk je chini प्रत्येक ग्रामबो जे सिनियर सिटिजेन हिंजांनाय इबा बुफा हिंजांनाय बा पारानि जे शिक्षा का हामनाय बरनो आं कोइने मुसुगो नरक किजा पारावो कायसा सिक्रेट टीम हिनै फानो नरक बानक मानो